Di pantai purba, sang pemangsa menjadi mangsa. Satu sengketa akan mengubah segalanya. Labornis yang lapar menyerang agen Hafiz yang sedang bermigrasi tanpa ampun. Dua negara Sino, pertarungan situasi versus kelincah di media. Setiap serangan adalah pertarungan hidup atau mati. Mengukur siapa yang lebih berani. Kekuatan mereka habis, keduanya jatuh ke pantai. Tak berdaya, di laut, pemangsa sejati menunggu. Keduanya menjadi mangsa yang muda.